tsiku ndi tsiku. Venda sovuta. Venda amafuna kuti bola akamaweruka anyamule kajumbo munthu akalandire pa khomo. Amayendera mawu aja manena ambuye kuti tipaseni chakudya chaliti chalero. School fees ya lero. Venda sunga mamuze za 10 years kutsogolo. Anyway guys, lero kudi nkhani bwanji. Tikuzoka kali kuti kwavuta kwambiri. Komano anthu ali panja pa parliament komanso akulu ama business ali nkati maona othamangawo amene achothamanga kuchatu amene ndachimwendo banda. I think amene ndikubwerezetseni kuti mwaonenso kachikena. Yes, amathamangaja amene ajawo. I think tangona kuti tibwerezeso amene ajawo ndi Richard Chimwendo Banda. And amen. Yo, come on. Ama fans namba kugenda. Then anyway, iyo yata. Anthu ali nkati akulu kugambirana ndi Minister of Trade Assistant Gwengwe kugambirana nawo kuti panopa mavuto amene atabwera kunowa muti sotesa bwanji mwapa ngasota out bwanji komabe nkati mmene momo Richard Chimwendo Bandaso analisupa mbalipo koma Richard Chimwendo Banda anayamikira anthu amademo amene anafika ku parliament akuti iwo ndithu amadziwa kuti kunjako anthu akutukwana ndiyebe. Anyway, tikupatsirani kuti zili bwanji kumeneko guys. Thank you so much Malawian cameras.